Mi nòmber ta Soraida Molina Arendel. Kiko ta e ròl di un famia? Un famia Dios a instituí kon ta strukturá e parti aki komo un organisashon, un movementu, un komunidat, un núkleo den nos paisnan ku tin riba tera, akinanan riba mundu. Pues, Un famia t'ei pa sosten. Un famia t'ei pa duna amor. I e ta wòrdu konstituí meskos ku bo ta funda un organisashon, ku bo tin un doño di trabou pa asina ei e duna su empleadonan e trabou den e organisashon, asina un famia tambe ta wòrdu fundá ku un hòmber ku un muhé pa asina ei nan por tene relashon i pa nan por haña nan yunan. Anto den e relashon aki e ora ei nan ta forma un kas di famia ku nos ta yama un hogar. Anto den e hogar aki tur hende por ta safe, protehá, tur hende por tin alimento, nan ta wòrdu alimentá, tur hende ta haña amor, nan ta wòrdu skuchá, ta wòrdu komuniká, nan ta wòrdu guiá eduká, formá, nan ta haña tambe tur lokual ku nan mester pa nan por sigui den bida. No solamente kos di kome i kos di bebe i kos pa bisti, pero tambe e formashon di e mente, kon pa atendé ku asuntunan pafó den mundu, kon pa atendé ku asuntunan den relashonnan personal, kon pa hasi, kon pa aktua, kon pa pensa, kon pa skohe, kon pa disidí. Anto e ta sumamente importante e ora ei, pasobra e famia aki e ora ei ta wòrdu kargá dor di sierto balornan ku Dios ta duna, anto asina ei e famianan aki por bai bon den bida. Kaminda tin desbalansa, kaminda tin destrukshon, kaminda e famianan no a komprondé kiko ke men un famia i kiko nan ròl ta den un famia, bo ta haña e ora ei instabilidatnan, tantu instabilidatnan mental, tantu instabilidatnan emoshonal i pa e yunan e kos aki ta hopi ferfelu pasobra e yunan ta esnan ku ta sufri pero e hòmber ku e muhé, e pareha, tambe ta sufri bou di e sirkunstanshanan aki ku hendenan no a komprondé kiko ta nan ròl den e famia. Pues un famia t'ei pa protekshon, pa sabalguardiá e amor, pa sabalguardiá lokual ku ta bon, pa siña i eduká e yunan, pero tambe pa tin komunikashon i stimashon entre pareha i hopi mas. E ta un instituto, e ta un organisashon hopi importante, paso famia ta un núkleo di un komunidat i si nos tin famianan stabil, si nos tin famianan great, bon, ku ta komprondé kiko nan tin ku hasi, anto di nos komunidat tambe ta salú, stabil i ta drei na bienestar di tur hende, tin progreso. Pero si e famianan ta desbalansá, kibrá fo'i ekilibrio i tin hopi lucha i tin hopi rabia i tin hopi kosnan negativo den e famia, nos komunidat tambe ta karga e negativismo en bes di karga e positivismo i e prosperidat. Enjoy the journey!